ing pinggan abikan neng Renato Bonus Alzadon ari ning Parnaso. Pablasang matuwaneng magulyan, pengaring lalaking alanang kasilbian. Kita ne murugong sulok ni tuknangan, agyang mamangan lo, ere agkat mangan. King pinggan abikan, ing tagan-tagan do, karinda tipunan, hiyang pakanda kaya. King me walang aso, hiyang penalilida, makanyan latrato, din kayang pamilya. Anak dang lalaki, neman si kaso, kapaging manuyang, hiyang mapanabuso. Indat pamulyone, uling milukso, magbaluktot nemong bala muyang aso. At inyanging matwa, king yatu mamune, dening miyasawa, migsayalang tune. Kanyan de paintunan, nungnure takine, ing pinggan abikan, bansang yugserane. Anak dang lalaki, teka sinup na yo, sasadyane pala, para kang tatang na. At inyanging tatang, pakidwang ne kayo, ne buringipe, tututuyat nga na. Ing pinggan abikan, sininop ke puyan, uling alana kung akit antikan yan. Tatang, potang ikang matuwanang magulyan, kalupa ng ingkong, maging pinggan meyan. Misdanyeng tatang, nung nanong milyari, kingibang ibatan, iya palang kalili. Nung nanong depat na, king kayang pengari, iya palang daptana, ning bugtong ng suli. Ngayon ipinatin niyang kapigaganakan, nung yaning matwang, sulok magluklukan. O nanuta kaya, ingkera pakan, potang idungot de, ing pinggan abikan. Salamat po. Okay.